Афӕдзы кӕрон муниципалон хицаудзинады минӕвӕрттӕ ӕхцайы номыл ницы фендзысты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ йӕ раргом кодта абоны кусӕг ӕмбырды. Йӕ архайджытӕм премьер-министр фӕсидт, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ хуызы ӕмӕ уагыл ӕххӕст кӕной сӕ хӕстӕ бюджеты раз. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы районты сӕхи ӕфтиӕгты пълан нӕ сӕххӕст кӕнынц, Афтӕмӕй та республикӕйы бюджетмӕ бакув-бакув райдайынц. Уыцы ӕгъдау хицауады сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы ферох кӕнын. Ныхас ма цыд хъармгӕнӕн ӕмгъуыды хатдзӕгтыл ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнттыл. Тускъаты Таймураз йӕ хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбегӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕнӕрынцойӕ йӕ хъус дара ацы хъуыддагмӕ. Республикӕйы районты сӕргълӕуджыты та бафарстой, ахсджиаг арӕзтӕдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕй. Фӕнысан кӕнын кӕй ӕмбӕлы, уыдоны хсӕн Уыналӕй Фиагдонмӕ газуадзӕн хӕтӕл, скъолаты цур фӕндӕгты ифтонгдзинад, культурӕйы хӕдзӕрттӕ, фельдшерон-акушерон пункттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ.